وقال لقمان الحكيم لبنيه. Allahu tabaraka wa taala komo sire, a ya ga ni Luqman al-Hakim. Allah da xibaare leti Alqur'ana di, ma sura nga saqqay nan ta daga ni Suratul Luqman. A ti, i renmen da ŋa ni, الخصال الخير, ken ɲa ni sarana siri. Daiman an haqilalla siru ɲa kinna lemmen ŋa. Sarana siri. An na lemmen marana ti haqilalla siru ndo digan ciru ɲa yi. Sarana bure an na ɲini a na lemmen xorondi ti haqilalla buru ndo digan buru ɲa yi. Ke yan do debun kara, ke yan do kanun kara, ke yan da xabilanun kara. O ra an na lemmen taxundi, karsa na n paba yi, karsa na n ma yi, karsa na n paba menjanŋe ɲi, karsa na n ma menjanŋe ɲi. An ga n paba darana moxo bi, daro kundu ga na haqilalla siren po gabi gabi gaben kinai. An nan kanu Allah yi, donc an na ɲamari ɲamari moxo be gan xawa. N ko kun ta ke alhala dabari. O ko na lemmen taxundi 60%, 60%. An do korosi karsa yi de, karsa nta munda. An do korosi karsa yi de, an paba xonne ɲi. An do korosi karsa yi de, karsa na ke alhala yi. Nta do mi ke a ɲaana an kisima yi. A do mi ke a ɲaana an xoxo, gelli kisiman xoxo nga janŋu harsa ku ɲa n pinna kanun di. Gara kanun kara. An kisima da an xoxo da gajanŋe go dabari. Ken gajanŋe be ga dabari, ken nan kisima da an xoxo gajanŋe ɲi. Man nan ken takarno ken di. Gelli an kisima da an xoxo go da gajanŋe dabari, an ken na duro xota an na yimbe ke kari. Nka ay. Ken ɲan kumino ko na an kisima da ke ɲa de, an xoxo da ke ɲa de, a da ke ɲa karsa in donc an do korosi ya de. Bo ku gajanŋo a na debundi. Ku gajanŋo a na kanundi, ku gajanŋo a na xabrandi. Oro na me ku haqqile, ay. Parce que hallono gajanŋe ran ke may gajan an tatu. A ma ɲan jodi, a ma ɲan kiye di, Allah ntan tirindine. Nke harini ken pakkalalla ran ke ŋa, pour an nan killun toxo a di gajanŋe ke yimben na maxa kara. Xa ke sini salli xillani ŋa na ti Allahu Akbar. Suna salli jonŋu te na me harakatu kati miside ŋa. A na ɲi bane su kebe ga noxondi katan kapalle ma ŋa. A ga na wari biran kamma taxayen ta bagana. An na yigo ŋa ra nan xoni an ta xonna ko kamana yimetu. A su bakka mani di. Kun sayindana burun do masalangana burun ga kibiru nan pakilini. Sere su ga da nan xabono ku korosi, an na kutu. Luqmana ti renmen da ŋa ni الخصال الخير. Jikku siru. Qala lemmen ta da ŋa ni jikku siru. A ti jikku siru ŋa ni kebe qala الدين. A hana ni dina ɲa hina. Fannan dina ke tuwa hina. An ga Allah kebe batunu fanna ken tuwa hina. Allah kebe ga dan taga manna ken Allah tuwa hina. An ga na Allah tu, an nan xawana Allah batu kammo. Mani nan tintondini Allah. Mani nan pillungondini Allahu tabaraka wa taala da. Mani nan pin xonindini Allah. Mani nan do Allah na xalla tondini. Mani nan tintondini arjanna, man nan londini arjanna. Mani nan tintondini jahannaba, man nan londini jahannaba. Man na ku yaxentu. An ga ma ku yaxentu. An ga na bire kundu ŋa xo daba i ga na kaccen bogay ta ga wurunu katti sokkundu jinu ŋa moxo be. An ken xa wurunu katti duna i ken ŋali hala bani. Kebe gan xawanda Allah na xantatu, kebe gan xawanda soro ɲimme na xantatu. A da dinan pana ko lemmen. قال فإن كنت اثنين. Lemmen ti keni bane xa gella ga na ɲi. An ga munda hinu na ɲa hillo, a ga na ɲa hillo ya xa. قال الدين والمال. A ti ken biren ŋa diina a do naabure. Naabure ni mani? An na ho mundu halale, an ga berne ke be. Parce que hadamarenme ga na bu, an ga ra mugunda diina n batu hina, a na ɲi an berne a hina. An xa ga berne an ɲigene ya. An minne ya. Ke be ga n birandi. A hete nanti, an jiban paga naabure baane di. Ke be an ga n bere ke noxon di, an ga berne yi. A ga nta ɲaana sababu na an jongi soron ŋa. An na ke ɲaxe mun. Ken na hillandi. قال فإن كنت الثلاثة. Gella ga na ɲa hinu ŋa ɲaana sikkoy sikkandi ke xa ni kan ŋa. قال الدين والمال والحياء. An da an diinan tu ken ni baane. An ga berne ke be, an da tu halale, an da mundu, a sikkandi an na ɲa an ga yagudu. Walidhalika ke sababu da ŋa ni sere be a ga nta yaguni ga na jikku su ko. Ay go wakitene. Sere ga nta yaguni jikku su. I ga da ko a wakitene. Sere ga yagunu. Jikku sire su an ga mundunu la Alla ŋa kitene. Hari a ga ra ɲa hadamarenmaxun tabuxu ŋa ni ke be hadamarenme ma timme. Ke ga ti sere ŋa yaguna ŋa ɲi ni hi gebe gebe gebe. An ta taxe ŋa likendi. Xa sere ŋa ta yagun dimme su ga bogu a waligene. Dimme su ga bogu a waligene. Digame su i ga ti nan ta konna ŋa mu kay. Golle su i ga ti nan ta ɲaana ŋa ɲaana taxe ŋa. Parce que sere ŋa nta yagunu ta. An ga hoho ndambe de bari. A ti ken bire, diina, naabure, a do yago. Ke ni sikko. قال فإن كانت أربع. A ti galli hinu ŋa na ri naxato yi xa. فزاد حسن الخلق. Tage jikkun po sire. Tage jikku sire. An ga na taxu, an ta garra. An ga na taxu, yani, yagun ga hoho ndambe di, an ga ɲi na taxu ŋa keni, yaxu loxaxun ga hi su di, an ga ɲi na du korosini ke. Tage jikkun po sire. An na Alla batu, batiye ke be gan xawa. An na du tanga, tangande ke be Alla ga ra mundan maxa. Kutunde ndan kita, Iblisa ga da mema na sage kati Alla bil istighfar. Ti Alla ga farge simoren, astaghfirullah. Ken na ɲi an na xatandi. قال فإن كنت خمسا, gelli hinu ŋa na ɲa karga o xay, kargandin ni kan ŋa. فزاد الشقاء, a ti ken ni fonnan ciraxu ɲa. An na ɲa fonnan cire. A wuri a na hana, an na ɲa diinan battana yi. Ken ni hana ŋa. Diinan na ɲa maxa. A hillandi naabure ɲa maxa an ga berne. A sikkandi diinan ŋa maxa. Naaburen kite, an na ɲa an ga yagunu. A naxatandi, an tage jikkun na ɲi a sire ŋa ɲi. A karagandi, an na ɲi fonnan cire. Alla ga da goro baane ke be kinan ŋa. An na du do xoto, an na ɲimme haqqen cigindi ken goro baane di, an na Alla haqqen cigindi ken goro baane di. An ga na ɲimme haqqen cigindi a di, an da Alla haqqun cigindi a di. Donc, ken bire, a ɲa fonnan cire. Maxa ɲa xutungane, goden ta yerne. An ta bakkan ken kitten di nan kini, baran ken degere ɲa bayna garna de, xa an ta bakkan ken kitten di nan kini. Maxa ɲa ke di. Hadamarenme ga na ɲa ke yi, yani, an bono in tagu mancen bakka kiya di. Ken na karagandi. قال فإن كنت ستة. Gelli hinu ŋa na ri ɲa tummu, tummundin xa ni kan ŋa. فقال, a ti, يا بني, yalli min. إذا اجتمعت فيه الخمس الخصال, ku jikkunu karagi ga na ɲi. I ga da me ɲi sere be yi, فهي نقي. Ay, فهي تقي, ke ya ni Allan kannana ŋa, ونقي, ke ya ni sere senna ŋa, والله وليه. Ken kamanne, an bi sanane Allahu tabaraka wa ta'ala yi, ومن الشيطان بريء, an barinten ŋa bakka seytaane, an do seytaane nta mere kille. Ku jikkunu ga na kite sere be yi. Ku jikkunu kargi ga na kite sere su yi. Ti ken kamanne ɲa ni taqi, ke ya ni Alla kannana baane. ونقي, ke kamanne ɲa ni sere senne ŋa. والله وليه, an bi sanane Alla yi, an pinun na Alla maxa, an pinun cu. Alla wa kippena ŋa. ومن الشيطان بريء. A wa gelli Iblisa yi, لعنة الله عليه. An barinten ŋa gelli Iblisa, Alla ba an tangana Iblisa tooran ŋa. Alla ga ni n daga tanga Iblisa tooran ŋa. Kama kun kita ŋa duru xoto di, an na lefe galle noxon di de. Ho ga ma kita ŋa, hon kita ŋa. Ko an ga na manke ku yi ta. An perdi, an duna perdi, an da laxara perdi, an bakka ke ya di. Alla ga ni n daga kisa ya Rabbal alamin.